Yeah, usoi mo tu whawhine. Te au lea mo whalau tu whawhilo i toile tatou ainga lua. O mai masani nei vaenga toi sauninga tina ia Sister Leifi. O le nei vaenga o Tokalame. Tina atu lea noa ia Brother Solia na te whatamuinga se tiu te whapustua. Te whamanuinga lea o tūma mau. Brothers and sisters, once again we welcome you to this part of the final service for Sister Leifi. We will now invite Brother Solia to perform a priesthood ordinance dedicating the grave for Sister Leifi. Luma tota mau le lani. Ke pule priesthood pa ia me sa te ko ia te. O te whamanuia ma whapaia ngai le nei tunga mau. Te vea o se mawhanga tu mau o le tina maliu o le mātotina ia salote mati Leifi. O te whamanuia le nei tunga mau i aua le i awhia i liwa longa o le mafu a o ni whaalawe whaale natura e whipesia i mai le nei lawa fo i waitau ngā awhia. O te talo ina ia whapa ia ina, a puipuia mai so o lava o se mala whaale natu. Se ia o ina ulia le vaitau ma le aso o le toitutu. Ia mwhai ai o le toitutu pātasia, le nganga ma le tino o la pēr. O mafuta whātasi ma oile ta mā i le ola e whaaiva. O te talo poe o te whamanuia, i lo ainga na lua. O wō ngai masani. Ile ia whai o na lato maua le nganga o le loto mawharwhanu. Ale ngata i lea o le loto mawalano ma le ono sa'i. E talia i nai fo'i le motusia o le mawhtanga e ala i la wala aupa ia. I lo matu tina, o le tua whine, o le uso, o se krama. Mau te whai ale nei whamamianga ma whamawina i lungo le nei lawa tunga mau. I le malisiwafa o Yesu Keriso. Amen. Amen. Wrap it up.
mo fitu. Be careful, Helen. The mother comes down, Must be that shop we want. Lo que dia lo malanga. Say mom. Lo que dia lo malanga. Sao le fio nga ya ka leu fio nga ya ka wa ka se o le fio nga fo ma ka ya poco ka lo fai suma mane o so sa di per pa io ka kuaro o lo ngo ku so kia ti mia malaia te lo kai mi sa kuwa e va ku pe au ma pa ka ni ai é um velho sola que o maculo e macu mas não se for ai mas pai meio de que eu ia é com o que eu passava vai mas filho ela o sua a gente é o lofa mas eu não caco aí no loco uma é e macuia o ia na kalau kau cuba share awai malai, agar dia mendiam, ambil
ai. Isi tai mi ko la umat ka ko ka la warufa. Wala. Ka ko kira ko ka ko pasapor ka ko. Ka upay ka ko ka. Hindi makakuwe bay. Yung sa ko le manangang sa lalo. Biar ngi Oh, kalinga dia longo le maunga o le lunga ngai tala pai. Ke sa nguanga mal pikalai ngama kumokie kuila. E wa vai be ai lo ponga pikalai ma paio pongo ai ngalua. Ai nga sa kuala ma ai nga kaulangi, ai nga sa kauanga. Ai nga sa kua. Ai nga sa mali kua. E a vea lo leo whakawai whainga pongo le kopo ponga kapai e mai te le lolo sa mua o pia ia o e kalesia ya ka ko ke ka sua ka ye kwai ya ole a kama e ia ka se pero kungalo ko pai se ka upu o le hon pe ka ko ka u ya marfa lo lava fa taj Ai lava ka ko mai ke tia ku sa ka. Đó, itu. All families and friends, we're going back to the hall, temple. please. That's where we're gonna have the refreshment and finish off for Mom's final day. Thank you guys for coming. We'll see you all day.
Just get everyone just to move back. Say your last goodbye. Stay right there. Went to les rassemblements. Right.
my beautiful cousins, if you guys want to come and do this, then please come grab a shovel. If not, you know how Auntie was always wanting things on time, okay? So she didn't want people to wait around for anything, as much as one morning. So I appreciate it. If you guys want to come and put a shovel in, then that's fine. If not, let's make our way down and make sure this last part goes to plan. Yeah?
If I had the chance again, I would tell you that I love you one last time. And yet I still can't believe that you're gone, that you're gone.